mon sang Songate INP Mizo channel clear tu le ngai thatu zong te in zain chi bai le vek ule zun ni som pasari zirtop ni ania huncha in chan kan be sei news clear po hi ril ru ha tun tum chu ril ruti thoven nan Thlalak pakhata cheng zanga hlawh theina lam kanan soyanga thuko chang ngai nom deuh hriat ngai kan soi bok don nia thalai tam tak hian awlsam taka sum thawhchhuh theina lam hi kan ngai ven viau maya dik tak chuan thawhchhuh lutuk lova sum hlawh hi chu kan du vekin a rin om amaro chu awlsam taka sum thawhchhuh theina hi atam lo hlea a om lo phei chu ni lovang ma se thiamna skill angai veka minaran tan chuan om mai chunga sum thawhchhuh theilo tila aswal tampui om lo ve Mizo zinga hian network marketing alara company ming thar India ram mundanga hriat hlo lem lo social media vela fak chop ngai po he tam mai company pa ngai te hi chuan print le digital lama advertisement pa ngai tak an chhuat thina keini rama hi chuan a man hian anon fak chiam ni om takin thila oma oi tur chin po hi hriat har thin hle ni awlsam taka sum thawhchhuh hi a har lova ma se hausak na tham thok chuak tur chuan danina phal chin thil bi ka hian thil awlsam le shortcut hi alo om tak lo chutiang chu dan pon lam thil ani du viau zo ka ni tun tum chu India dan pui na phal nge awlsam taka sum hlo theina Thlalak pakhat leka cheng zanga hlo theina kan soidona maro chu he dan thar tur hi past ala ni chi lova kan lo mel thiat masak ve hrim a tha ang kan tiani cheng zanga hlo a awlsam to viau don India Transport Minister Nitin Gadkari chuan nimin zun ni som parukhan Delhiya Industrial Decarbonization Summit 2022 program ahmanna thu soin Ministry of Transport Government of India chuan awlsam taka cheng zanga hlo theina tur dan asiam mek thule dan anga man thuayani theinan chak taka ma lak mek thu asoya India rama hian Motor Vehicle Act 1988 le Amendment Act 2019 kan mang meka hemi hnuaya hian dan le hraizom tur maka tam a oma lir thei nei tu le akhal tuin anzom tur dan hi atam em mayani entirnan helmet khum lova two wheeler khal chu cheng sang khat choi theina ania rui chunga lir thei khal phe hi chu cheng sing ni thleng choi theina tin tharuk chung tan theina ani boka tin hei ba ka seat belt vo lo po hi cheng sang khat choi theina ani zela India ram state sang fine bituk zate ro hi chu ainang vek lo tura ngaila Mizoram sarkar po hian central sarkar dan hi alo siam rem ve thina ainang vek lo tura ngayang Indian Minister zinga hian Nitin Gadkari Minister of Road Transport and Highways hi Minister chak tak le na thok thabera soi ani thina tun hai po khan world record thar asiam nge Guinness Book of World Record in a chin chia danin darkar zale pangale minute somthum le pathum chunga road kilometers somsari le panga zet siam theyani om zia chu ninga chungin kongpui thar kilometer somsari le panga zet a ministry hian asiam thei tinania minister chak tak chuni phot mai tin lir thei khal tu le lir theya chuang te himna konga po tuna kan central minister hian dan thatak taka zama karin minimum airbag ani zat turte abi thlia sak boka tin pollution har satna chutkian nan electric motor man warani thei na turte dan thatak tak man ani tabok ani chuan engtin nge cheng zanga I hlo theyang cheng zanga hlo theina dan hi India sarkar in a past huna Motor Vehicle Act noya man turani parking muna lir thei park lo midang ti boy thei zonga dik lo taka park te chu an Thlalak sak mai turania chu Thlalak chu thonin lir thei nei tuin cheng sang khat fine a choyanga cheng zanga zel I hlo ve thungang
aizol khopuya hian he dan hi manhlana nga hlelom ta viau mai lir thei chau nilovin balu te brick le chips kongpuya da te po hi han huam tel thei se thatur hi nia transport minister soidanin parking diklova park lir thei te hi an number lang nge ya Thlalak turania department in an en fianga parking hi adiklo anti chuan department le a report tu hian 50-50 in fines hi anin sem don ani minister chuan ti hian soya lir thei khaltu ten an du na lai lir thei an ti din fowawangin khopui traffic movement ati boina sa thin hleya khopuya lir thei abikin car hi apung na sa hleya chung ko then khat phei chuan an chung ko member aya tam car an kol hloma ma se parking sakan tum chuang lem hleilova Delhi bik hi han soila kongpui chan ve hi chu parking na mun angin kan ngai ani bermaya ke nakpur munakan ina hian car som pani da theina parking house kaneya kong sira lir thei ka da ve mai ngai lo ati soichun zomin United States a chuan mun phiat tu te po an mi malkarin na thokin an chuak thina India rampo ma kan son zela mitinin car lei kan tuma chutiang hun chu kan tong chho meka boruak thalo kan siam na satwa electric motor hi mi pui chhuwa wa na public transport anga kan man vat a hun to ni atibok covid lockdown chung khan India rama hian lir thei hral a har sa man hleya ma se sang ni le som ni le pakhat kumlai hol vela tang khan a le tin lir thei hral atla le ta a Society of Indian Automobile Manufacturer SIAM mina chinchia danin kumin sang ni le som ni le pani me thachung ringot khan India rama passenger motor nuai ni le chanve 2.5 lakh hral chua ani sang ni le som ni le pakhat me kha khan passenger vehicle nuai khat hlalania alet ayatamina pung tinani chu two wheeler le three wheeler phei hi chu tam takani sang ni le som ni le pakhat me kha khan nuai nga hral chuania sang ni le som ni le pani me khairo noi som panga aya tam an thal der to maya air pollution le parking har sat na hi omlo zia zang ani lo hrim phairam kho puilian kong pui zau tak nei te po hi an buai to a aizol kho pui phei hi chu kan buai na rei to ni hi sarkar therapy nginan veya anan sarkara rilruan thak le thina tuna chuan kan kho pui hi cholnia po azam lek towa lir thei nei tu ten kong pui sir ringota da tum lovin midang tan har satna siam lo tur zonga kan da fel apoimo don hle ani India Transport Ministry in parking dan thar hi apas tak takani chuan aizol khopuya photographer te hi chu anni hlo viau dona taxi khal ain Thlalak lam hi kan la boi pui loi mai theiani hi abikin aizol khopui tan tuna kan soidan hi man nita se kong pui dal zonga bungroda te po huam tir boktaila kan kong pui tot lutok hi azia om pha nge yarin omani he dan thar hi pas thoi se adu ngot mai